Abadi, saya mau bertanya, bagaimana kita berhubungan suami istri di bulan Ramadan? Ketika malam tiba untuk, ya, wah. Kita malam tiba untuk keharmonisan rumah tangga dan tidak bertentangan dengan kesucian bulan Ramadan. Ya, kan? Dan bagaimana hukumnya apabila mimpi basah di saat puasa? Ya. Ya. Lheueh nyan nyang terakhir lembaran nyoe, bagaimana hukumnya apabila pasangan suami istri yang sudah melakukan hubungan intim tertidur, nggak sempat mandi junub, tetapi mereka sudah berniat puasa sebelum tidur? Mohon pencerahan Abati. Ya, wassalam. Ya. Abati, saya mau bertanya, bagaimana kita berhubungan suami istri di bulan Ramadan? Ketika malam tiba untuk, ya, wah. Kita malam tiba untuk keharmonisan rumah tangga dan tidak bertentangan dengan kesucian bulan Ramadan. Ya, kan? Hai, meunyoe untuk malam pun masalah. Nyang hanjeuet uroe. Nyan meunyoe hana tem pih dosa na. Meuseu sidroe ureueng inong watèe geujak hubungan suami istri lé suami di saat malam. Nyan dosa na. Meunyoe hana tem. Teumasok nusyuz. Meunyoe geupeugah lé ayah na, salah saboh ureueng inong nusyuz, watèe geujak hubungan lé suami han geutem, menolak, menolak ajakan suami berhubungan, nyan nusyuz, keucuali na udhur. Dan udhur, sakit, halangan, nyan jeuet tolak. Tapi meunyoe hana udhur, hana halangan, wajéb tem, walau lam buleuen puasa. Ya, lam buleuen puasa, teutap wajéb tem dia. Nyan bèk tapeugah nyoe hana paih buleuen teungku. Ya, oh masalah. Nyan keuh nyan nyang paih buleuen. Ngon beureukat lahé-lahé aneuk, taboh nai Ramadan tengok. Ya, ya, ka. Ya, betul lah, ya. Ya, ka. Bagaimana hukum bersuami istri di bulan Ramadan? Dan bagaimana hukumnya apabila mimpi basah di saat puasa? Ya, nyan keu surah bunoe. Sebahagian ka terjawab, hubungan suami istri di bulan Ramadan, nyan hukum jih dosa. Kadang mendapatkan batal puasa, meunyoe bateue puasa ngon hubungan, meutamah lom bacut teuk, keunong denda. Toh denda, puasa 2 buleuen turut-turut, nyan meunyoe hubungan. Dan meunyoe mimpi basah di saat puasa. Meunyoe lumpoe tok, sehingga tanyoe payah manoe junub, nyan han bateue puasa. Mangka teubiet kai teubiet inzal teuk, mimpi basah meunyoe keu awak nyoe. Ai mimpi basah peue masalah, basah toh hana buet. Ka lagèe ureueng lumpoe, ureueng lumpoe pajoh boh drien. Pajoh boh drien ka geudeh ka geuap sik troe. Watèe jaga ka deuh geuh. Lumpoe. Nyan meunan jih geulumpoe teuntang nyoe ka bukon ka geuduek ngon ureueng inong, ka geuh ureueng inong. Sama nyang payah manoe. Hana kira nyan. Mangka keu bateue puasa, peue keu ureueng lumpoe pajoh boh drien. Nyoe ka troe bak wike lam buleuen puasa lam lumpoe geuh. Kok troe pajoh boh drien pang duek, lé nyang geulhap lom ngon beulukat. Muka jih meukeupah-keupah lam lumpoe. Watèe jaga teuk ka deuh geuh. Pakon? Kana mimpi. Nyoe meunan cit lam buleuen puasa nyan, mimpi basah, nyoe han bateue puasa. Asai bèk keuluar nyan gara-gara seubab manusia. Meunyoe seukeudar mimpi, hana ubu. Seukeudar tapike, hana masalah, hayalan. Tapike tanyoe keu seseorang, bak tapike-pike, ka mimpi ka basah lom. Nyan han bateue puasa, pakon? Hana meuhubungan. Kon deungon seubab-seubab hal nyang diharamkan, mimpi, dan tanyoe nadru deungon seubab kalon atau hayalan, hana buku, han bateue puasa teuk. Tapi bèk tasengaja that, nyoe keuneuk pike keu si pulan ngon teubiet nyan. Nyan jeuet. Ka? Nyan, nyan ka sengaja ka? Nyan ban. Ka. Nyan. Ya. Lheueh nyan nyang terakhir lembaran nyoe, bagaimana hukumnya apabila pasangan suami istri yang sudah melakukan hubungan intim tertidur, nggak sempat mandi junub, tetapi mereka sudah berniat puasa sebelum tidur? Mohon pencerahan Abati. Ya, wassalam. Ya. Jadi, bila seseorang berhubungan suami istri, tapi bèk uroe, malam. Ka lheueh geuniet ka bunoe. Karena syarat puasa geutanyoe mazhab Syafi'i, harôh niet watèe malam. Lheueh geuniet, barangkapeue tapeubuet nyang jeuet bateue puasa, han bateue, karena gohlom puasa. Jadi berhubungan suami istri lheueh geuniet. Hana geurumpok manoe, sehingga jaga poh 10 malam, sah puasa. Cuma seumayang suboh hana. Hai pane seumayang suboh, pat poh 10 jaga. Nyan puasa tak sah, karena puasa nyoe hana syarat suci jih, hana syarat payah manoe. Nyang keujeuet meunyoe ureueng keuluar abéh halangan watèe malam, nyoe wajéb puasa watèe uroe. Pakon? Walau lam meunoe, karena puasa nyoe hana raseuki. Ya, boh rungan malam di Shah Malam nyan. Suami istri watèe malam. Hana geurumpok manoe. Kadang ka teungeut geulampôh pulang-pulang, jaga keu kadang poh 10 beungoh, sah puasa. Hana payah kada. Meunyoe ka lheueh geuniet, kecuali hana geuniet, kan? Nyan ban kira-kira, ya.